In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Adiuvi, aeternitas mea. Iudica me, Deus, et discerne me causam meam de gente non sancta, abomine iniquo et doloso errori. Quia tua est, Deus, fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis in dolum affligit me Deus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, et Deum glorificat iuventutem meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor ei, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Introibo ad altare Dei. Ad Deum glorificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum retribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Et lux tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Protexisti me, Deus, a conventu malignantium, alleluia, a multitudine operantium iniquitatem, alleluia, alleluia. Exaudi, Deus, orationem meam cum deprecor, a timore inimici eripe animam meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Protexisti me, Deus, a conventu malignantium, alleluia, a multitudine operantium iniquitatem, alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesta quaesumus, omnipotens Deus, ut beati Petri martyris tui fidem vacuae devotione sectemur, qui pro eiusdem fidei dilatatione martyrii palmam meruit obtinere, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui non mortem sed paenitentiam desideras peccatorum, populum tuum ad te revertentem propitius respice, ut dum tibi devotus existit, iracundiae tuae flagella ab eo clementer amoveas, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Timotheum. Fils bien-aimé, souviens-toi de Jésus-Christ qui est ressuscité d'entre les morts et qui était de la race de David. C'est là mon évangile pour lequel je souffre au point d'être enchaîné comme un malfaiteur. Mais on n'enchaîne pas la parole de Dieu. C'est pourquoi je supporte tout pour les élus, afin qu'ils obtiennent eux aussi le salut qui est dans le Christ Jésus, avec la gloire éternelle. Pour toi, tu as suivi mon enseignement, ma conduite, mes résolutions, ma foi, ma patience, ma charité, ma persévérance, mes persécutions, mes souffrances, comme celles que j'ai subies à Antioche, à Iconium, à Lystre. Quelles persécutions n'ai-je pas supportées ? Et de toutes, le Seigneur m'a délivré. Aussi bien, tous ceux qui veulent vivre avec piété dans le Christ Jésus connaîtront la persécution. Deo gratias. Alleluia, alleluia, confitebuntur caeli mirabilia tua, Domine, etenim veritatem tuam in ecclesia sanctorum. Alleluia, posuisti, Domine, super caput eius coronam de lapide pretioso. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria a ti, Domine. En ce temps-là, Jésus dit à ses disciples : Je suis la vraie vigne et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui en moi ne porte pas de fruit, il le retranche, et tout sarment qui porte du fruit, il le purifie, pour qu'il en porte davantage. Déjà vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai dite. Demeurez en moi, et moi en vous. Comme le sarment ne peut porter de fruit par lui-même s'il ne demeure sur la vigne, ainsi vous non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis la vigne, vous êtes les sarments. Qui demeure en moi et moi en lui porte beaucoup de fruits, car séparés de moi, vous ne pouvez rien faire. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, on le jette dehors comme le sarment et il sèche. Les sarments secs, on les ramasse, on les jette au feu et ils brûlent. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voulez et cela vous sera accordé. Laus tibi, Christe. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Chers amis, nous célébrons aujourd'hui la fête de saint Pierre martyr ou de saint Pierre de Vérone, qui a vécu dans la première moitié du XIIIe siècle, né dans une famille tentée, séduite par l'hérésie cathare dans le nord de l'Italie, à Vérone, et qui est entré très jeune dans l'ordre dominicain. Il a même eu la possibilité de voir saint Dominique peu avant sa mort. Et ensuite, il a assumé plusieurs fonctions dans son couvent, dans les couvents de sa province, avant d'être nommé inquisiteur pour l'Italie du Nord. Et à cette occasion, lié à ses origines familiales, eh bien, il a combattu l'hérésie albigeoise ou cathare pendant sa mission. Et c'est au cours de cette mission qu'il a été, un peu comme saint Fidèle de Sigmaringen que nous fêtions il y a quelques jours, attaqué par des hérétiques et mis à mort. Ceux qui connaissent un peu l'iconographie chrétienne le voient souvent représenté avec une épée à travers la tête. Il a été frappé à coups d'épée comme saint Fidèle avait été frappé à coups de bâton. Pensons aussi à saint Josaphat de Polotsk, qui avait été aussi mis à mort par ceux qui refusaient d'entrer dans le catholicisme byzantin en Lituanie au XVIe siècle. En combattant l'hérésie albigeoise, finalement, saint Pierre de Vérone remettait ses pas dans ceux de saint Augustin, puisque le catharisme ou les Albigeois ne sont qu'une recrudescence de l'hérésie manichéenne qui distingue deux principes, le principe du bien, le principe du mal, qui traduit, appliqué à l'Écriture sainte, donne un Dieu mauvais pour l'Ancien Testament, créateur de la matière de ce monde, et un Dieu bon, qui est celui qui, le Père de Jésus-Christ, qui vient sauver les âmes dans ce monde perdu, et qui se traduit aussi par un dualisme anthropologique qui double ce dualisme cosmologique. Le dualisme anthropologique, c'est d'un côté une âme égarée dans ce monde et un corps qui participe du caractère mauvais de ce monde. Et la conséquence, c'est une conséquence, on pourrait dire, paradoxale, comme on dit, du faux peut suivre n'importe quoi dans scolastique. Eh bien, soit d'un côté, puisqu'on considère que le corps n'a pas d'incidence sur le salut, eh bien, on peut en faire ce qu'on veut. Alors, pour les uns, ça se traduit par un ascétisme excessif qui traduit leur mépris de la matière. Et pour les autres, puisque le corps n'a toujours pas d'importance, eh bien, au contraire, un libertinage total, une dépravation constante, puisque rien de ce qui affecte le corps et ses passions n'a d'importance pour l'âme. Et c'est cette erreur que saint Pierre de Vérone a combattue, cette erreur qui était aussi présente dans le sud de la France et qui fut combattue par saint Dominique. Alors, prions toujours pour les personnes qui sont tentées à notre époque par une sorte de néo-manichéisme et qui ne perçoivent pas que l'union de l'âme et du corps n'est pas l'union de deux substances séparées qui n'ont rien à voir entre elles, mais que le corps n'est rien d'autre que l'expression visible de notre âme dans un monde qui est matériel, et que donc qu'il est complètement lié à notre âme spirituelle. Nous sommes un peu comme des anges dans la matière, c'est notre nature, et bien, nous sommes sauvés aussi intégralement, corps et âme, et nous avons justement à soumettre notre corps dans ce qu'il a de résistant à notre âme lorsqu'elle est désireuse du salut. Parfois même, c'est notre corps qui rappelle notre âme à sa mission, puisque n'oublions pas que le péché vient de la liberté, et la liberté a son siège dans notre esprit. Alors prions pour tous ceux qui sont tentés par le dualisme, toutes ces résurgences des sagesses païennes d'Extrême-Orient qui touchent aussi un certain nombre d'Occidentaux. Ainsi soit-il, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Infidemuntur caeli mirabilia tua, Domine, et veritatem tuam in ecclesia sanctorum. Alleluia, alleluia. Anima Christi sanctifica me. Corpus Christi salva me. Sanguis Christi libera me. Aqua lateris Christi lava me. Anima Christi sanctifica mi. Corpus Christi, salva mi. Sanguis Christi, vivia mi. Aqua lateris Christi, lava mi. Passio Christi, conforta mi. Obuli Iesu, exaudi mi. Intra vulnera tua absconde mi, absconde mi. Anima Christi, sanctifica mi. Corpus Christi, salva mi. Sanguis Christi, vivia mi. Aqua lateris Christi, lava mi. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutare, te quidem, Domine, omni tempore sed in hoc potissimum gloriosius praedicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus. Ipse enim verus est agnus qui absolvit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destoxit, et vitam resurgendo reparavit. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divinam deductione formati audemus dici. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Source de tout amour, de toute vie, de tout don, aide-nous, ô Père, une vivante offrande à la louange de ta gloire, de ta gloire. Deus de tout amour, de toute vie et de tout don, fais de nous, ô Père, une vivante offrande à la louange de ta gloire, de ta gloire. Laetabitur Iustus in Domino et sperabit in eo, et laudabuntur omnes recti corde. Alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Fideles tuos, Domine, custodiant sacramenta quae sumpsimus, et intercedente beato Petro martire tuo contra omnes adversos tueantur incursus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Exaudi nos, Deus salutaris noster, et populum tuum ab iracundia tuae terroribus liberum, et misericordiae tuae fac largitate securum, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Regina caeli, laeta Dea, alleluia. Quia quem meruisti portare, alleluia, resurrexit, sicut dixit, alleluia, ora pro nobis, Deum, alleluia. Prions. Ô Dieu tout-puissant et infiniment bon, délivrez-nous par les mérites et les prières de saint Roch de tout air corrompu, des ardeurs de la fièvre, de la peste et de l'épidémie, de toute maladie contagieuse et d'une mort subite et imprévue, ainsi que de la damnation éternelle. Nous vous en prions par Jésus-Christ notre Seigneur, qui vit et règne avec vous dans l'unité du Saint-Esprit, Dieu, pour les siècles des siècles. Saint Roch, qui préservait de toute peste et de toute maladie contagieuse, priez pour nous. Sainte Geneviève, patronne et protectrice de Paris, priez pour nous. Regina caeli, ubi la gaudet Maria, iam pulsat caelus nubila. Alleluia, laetare, o Maria. Quem digna terris inhiere gaudet Maria, vivus resurgit funere. Alleluia, laetare, o Maria. Sunt fracta mortis spicula gaudet Maria, Iesu iacet mors subdita. Alleluia, laetare, o Maria. Acerbitas solatium gaudet Maria, luctus redonat gaudium. Alleluia, laetare, o Maria.